ꯁꯦꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯅꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ Bible verseꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ more than 10,000 ꯃꯃꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯌꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯒꯤ study ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ conference, fifth conference, RBCCꯒꯤ women conference ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ conference officialꯁꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ physical gathering ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯕ conference ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯂꯒ, ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯂꯒ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ study ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯎꯅꯁꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯉꯥꯡꯁꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ let us begin to question ourselves, are we a godly women? If we are missing the target, it's not late. From tonight, let's start questioning ourselves. Let us search the weaknesses in our life. Let us see why, what is stopping us to come in the presence of God? What is stopping us to become the daughters of God? ꯏꯁꯣꯔ ꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ honor ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ promise ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞꯇꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ relationshipꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯒꯠꯂꯗꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ blessingꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ Old Testamentꯇ, New Testamentꯇ ꯃꯥꯒꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯃꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, even within ourselves tonight, within this conference, God is going to bless us. God is going to send His Holy Spirit upon us because He has promised through His holy word. Let us receive that blessing ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯪꯔꯁꯨ peacefully ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯃꯦꯟ꯫ Thank you, Madam Reverend Apila Thangal. Madamgi message ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯕꯣꯔ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯕꯣꯔ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ date 20ꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯦ꯫ Tau hei announcement khatna salou ni e. Hei pi tuang worship service hei luai kan e tui thei, athuan thau e thei ani guay hei competition tuang program hei how puni the, kum bi zaeng khou ruina group A tuang competition khou kazauhlou nimei group guay tuang leaders guay ta kai halou mana lottery hei church service luai pi ganv khou sw puni e twmei hei kumna tithay kasuaklou pi tuang the. Thow kummei rammei tu camp dumei pi zaeng khou ruina tahulou nimei nai bam puni. Group A khou athuan lu competition kazauhlou nimei guay hei tau tuang program zingmang tuang worship service luai e tui thei leaders nunc tei bamlou lana lottery hei nai e twmei hei tithaylou dat pi tuang the. Gay the, tau thu aniu guay mata khat tithayloumei na nuh makpui zaeng khou ruina, committee nunc khou ruina kumna short, very short information sa khang the. Music committee khou ruina tithaylou rey kandi thu, hei tei luai kandi thei, Tazei school khou ruina kumna tithayloumei ganv tei mathang mathang kumna kunglalou pu tho twna kaganv tii pi tuang the. Luan panguhmei tuang Women Conference tuang neihlamei salam tei kaluaina, abiak thangc rui khatni atuang kaikhunhmei biak thangc rui guang bam gaymei nunc guay ta greetings tii kaluai tuang e. Ama duina na tithaylou nimei, dui ni nuh saeng ni nuhmei tuang bam ni nai the. Aniu music committee biak thangc ruina salou nimei latkaeng saek naimei hei. Kumna aniu nthuan khou rui thauna lu hei akhiam thau puni choir hei. Nthuan hei A group hei khiam puni the. A group khou bammei hei choir hei ganv rik charuk nga tachat, kasing rik charuk nga tachat ruina lu khiam puni the. Kadauh ruina tamrukna chanei. Kumna tarik nchui nungc ta ruina choir kasing rik dei C group rui kum khiam puni. Kumna aniu tithay ni tithay pat kan the. Kummei ki, salou kaluai ta nimei thu group A khou ruina maansei ganv ruhna tachat khou ruina tamrukna padeih nganv tei kumna member sw puni. Heikumlana group B khou ruina maansei ganv tamrukna panguh khou ruina rikdeina chakiu nganv puni. Heikumlana group C khou ruina ganv ringu khou ruina karu kummei lang tei 50 and above tei ama nai puni the. Ama seiluan lu akhiammei khou hei tat guangmei, tat han datmei hui tei thuiduang a, restriction zauc mitmei nai lak e. Mi tei thu free de. Kummei ki thu stage performance khou na ta, guang ding rap twna lu suanmei khou na ta kumna zauc puni. Kumlana lu khwan tun twmei thu, lu khwan khou aniu rui suan bammei flat nai e, sharp nai e, kanina mi tuang beating, time, half beat, quarter beat, meic khwan tii patmei ni vocal. Heikummei ruaguan, soprano, alto, tenor, bass, hei guay ni zauc puni, rhythm khou zauc puni, heikumna harmony khou zauc puni, diction khou zauc puni, lu latkaeng suan thanmei, suan than makmei, mi guay ta zauc puni, heikumlana dynamic khou zauc puni, dynamic twmei hei maru eina group C khou ta, hui ta, diminuendo kummei, crescendo, decrescendo, rate kummei nai e. Hei guay tei kumna thuk nga zauc puni. Heikumna performance factors hei guay ni zauc puni. Heikumna swsuina swmei guay tei kumna zauc suina ni zauclou puni the. Hei khui hei lu tuang, lu khou naimei, lu tuang terminology sinsw suina sinswlou khang the. Heikumna staccato, staccato twmei ni nai e, kumna rest twmei ni nai e. Mi tei karam karammei tuang choir master ruina ncham suina nchamlou bam khang khe twna ning e. Kumna lu luai keymei ganv khou, lu verse tuang luai keymei, chorus tuang luai keymei mi khou tei caesura twmei nai e, double bar ta. Mi tei beat khang khatnina sustain ramh tei rest khang sinsw lak ni ne twna kumna tithaylou kaimei tei the. Heikumlana aniu hei lu khiammei hei seiluan hei choir hei kasing gay the. Kummei zaeng khou ruina lu hei suan suak ta kan ni thei, kaganv mpeyna lat punimei zaeng khou ruina, lu hei aniu tithay ni tithay pat kan the tiki thu, verse 1 le 2 na ta, verse 1 chorus, verse 2 chorus, hei na ta kumna sualou khang the. Kumna lu suanmei ganv khou tei, choir sa ruina kum guang ding bammei ganv khou tei, guang ding dat khang ta, ansa kabam hu maimei khou tei kumna guang ding chamdalou khang the twmei tei kumna tithaylou pui tuang the. Kumna choir lu aniu suan nimei hei, lu tuang version hei baina nai e. Kum sini, music committee rui tii patloumei tuang lu, aniu circular pat kanmei khou ta, mi khou ta rui na zauclou khang the. Mi khou tei rap makmei thu swanlou mak khang the. Kathiak bai baina mi tuang lu tuang version khou tei nai gei bam nuh e. Kummei tiki thu, nsei luan fifth conference tuang committee rui na tii patloumei khou tuang guan khou ta suan khang the twmei the. Hei kumna na lu suanmei ganv khou, directing tiimei ganv khou tei choir kathumh, A, B, C, kangbu kathumh the. Mi khou hei directing tiimei gayliang gayliangmei choir director khang ta award akhat akhat, A khou khat, B khou khat, C khou khat tii khang nai e twmei tei kumna salou pi tuang the. Lu aniu seiluan hei khiammei hei prize phang khang akha twmei lungning ni ninglou pariu. Kummei tiki thu, swan bammei hei Ravguangc hymganmei khang swalou pu o twmei hei committee biak the rui na zaenghuay pi tuang the. Kumna karam karammei tuang uniform, aniu rui rialoumei uniform tei piu suina piulou pu tho twmei hei kumna salou ni the. Kumna lu khiammei lu guay tei swan puni khou aniu khui e keyboard nai e. Keyboard naimei khou rui khwan tii puni. Khwan hei ting twna tii puni he. Khui tei choir tuang, choir master na do twna kumna swan, command tiilou de katam nuh e. Kumna hei keyboard khou nimmei ganv khou ta choir master na do tii nimei pei ta rui na sw nthan sui makmei tuang nai tha, repeat swlou da ro twna kumna request swlou pu o. Kummei tei thu repeat swlou da puni. Kumna key hei thu lu tuang copy khou hylouloumei ling khou tei kumna swan khang the twmei hei kum tithaylou tuang the. Kumna music committee khou kazauh bammei guay thu choir khou kazauh mak khe twmei hei kumna tithaylou tuang the. Kumna hei na ram nga aniu tuang, aniu guangmei ganv khou problem khatnina tithaylou da hap nimei azuh ni nai bam nuh e. Kumna kummei tei, kage naimei tei khamna, music committee rui na, kage naimei tei tithaylou dat puni twmei kumna salou tuang the. Hei kumna aniu tuang leader ni salou kan the, mi tuang salou kanmei khou tei aniu sei mi tuang service piang e thei kumna tat kei puni the. Hei kumna mi tuang service piang e thei, music committee le judge swlou nimei nunc guay ta, judges guay ta short discussion saek nai e, mi khang tei mi gayna ningtowlou pu o twmei hei kumna tithaylou tuang the. Ai tithaylou khang thu hei the, kaganv ni la gaymei ding the, kummei tiki thu kage nai tei tithaylou dat bam pun the, mi guay ta thuanc ku the. Meic guayna bam khou, tazei tuang lam hei kachitna kumna information hei tiilou nina kumna thau dingmei tuang e. Aniu meic guayna rui kumna thayna bam the, RBCC bang khou Tazei Public School hei kumna ta keyna bammei tuang lam khou kachitna kumna brief swlou khang e. Mei tuang Tazei School hei aniu special swna, aniu Nruangmei nac nunc ram ge thei Nruangmei zat tuang alau nunc ta kasiamh khang twna mi tuang motto khou ruina lingpatmei tuang school the, kumna thayna ni bam gay kan the, kum sini asei hei meic guayna aniu Nruangmei nac nunc guay, Nruangmei pui nunc guay rui guangna kariuna bammei ganv khou mi tuang lam hei ni kumna salou e thei gay pung e twmei zaeng khou rui kumna thau dingmei tuang e. Kumna Tazei Public School hei kaba kanei hei nai e. High school ruina classes 1 to 10 hei aniu tuang Khoupum khou kumna naina bam e. Kumna kaneimei ruina higher secondary ruina Noney Longmai part 2, if I'm not mistaken, part 2 khou tei khwan the. Kumna mi tuang higher secondary hei kumna Tazei Public Higher Secondary hei kumna ta keyna bam e twmei ta kumna meic guayna khou tining kaluailou dammei tuang e. Kumna meic guayna khou request swlou nimei ruina mi tuang Tazei School khou hei meic guayna tuang cooperation hei kage nai e. Kumna mi tuang Tazei School rui tamhmei hei lairik laisu tuang academic khou na ra focus sw tuang rap mak ge, kummei tiki aniu tuang social values, aniu tuang moral values kaguayna lamsat lamguang khou, khatni discipline, khatni nthukmei swna ravchap tuang khou ni mi hei kumna board guay ruina nthukmei e twmei tei loulouna academic khou na rap makmei, social values, aniu tuang moral values, spiritual values kaguay khou kumna kasiamh khang twmei tuang khou kasiamh ma bam e twmei tei ni kumna salou nimei tuang e. Kumna aniu nac nunc tei hei kapang kazang thangc, aniu ruina kandih baih baih thangc, thau tatmei hei apeyna kaganv tingsang a thu kumna thau guang the kalam thu, aniu tuang bam khou school gaymei mak tei kumna aniu rui kakhatlouna kumna thau tatmei tuang ganv hei apeyna kumna nai kan the kum sini thu, asei thu aniu tuang zatmei nac nunc khang mi tuang school hei kumna ling patlouna bam the, kumna aniu puipu swna pui swna guang bam gaymei kaguay khou request lou nimei ruina aniu nac nunc further study hei kumna kandih baih thangc tat dat khang mak khe twmei tei kumna salou ni e. Aniu tuang kandih khou, aniu kaidang khou na kha kumna school gaymei nai the kummei zaeng khou ruina ta class 10 pass sw pat kan ni thei, aniu rui Maram Don Bosco nzuan e, ramh tei Shillong nzuan e, Delhi nzuan e, ai ruina kumna mention sw mak bam sini, mi khou tei aniu siandui apeyna nting lana kumna tatna bammei tuang the. Mi khou tei aniu rui siandui ntinglouna bammei tei meic rammei tuang kandih ta, meic rammei tuang economy hei kumna tina lungcgayna bammei tuang the. Kummei tei khan suang mi tuang siandui kaguay tei aniu tuang kandih khou invest swlou e thei, adih kam gay puni cho twmei tei ni kumna meic guayna kakhat nchamlou khou twmei tei ni meic guayna khou tining kaluai dammei tuang e. Kumna akhat de ruina, mi tuang school khou aza guay ta zaumei ganv khou apeyna qualified swmei aza rana, kumna well trained swmei aza rana kumna naina bam the. Kumna personally ai thu tazei tuang board ni rap mak ge kummei tiki, tingkum khat tazei school rui ata ni invite swlouna kaina zauc e. Kaizauhmei ganv khou katuang environment ta zaumei khou apeyna conducive sw hakmei tuang environment e mi tei. Kumna vocational training hei ni kumna student pang khang apart from academic vocational training hei ni apeyna kumna tina bam e. Kumna kaniw tuang alau nunc tuang based on their interest, kaniw tuang interest theilayna, kaniw tuang potential, kaniw tuang ability theilayna kumna different career options ni kumna tina bam e. Taw craft designing kummei hei ni kumna tina bam e. Kumna ai personally kaizaucloumei ganv khou apeyna touch swna apeyna kumna gay hak ding e twmei tei ni ai kumna witness swlou e twmei tei ni kumna meic guayna khou share swmei tuang e. Kummei zaeng khou rui aniu tuang, aniu nac nunc ta, aniu kainac nunc ta duh thangc thau tat mak bam sini aniu dam khou school gaymei nai the twmei tei kumna remind swlou dammei tuang the. Kumna kaniw ruina outstanding student pang apeyna produce sw e. Kumna last year tuang board result tei kumna zaumei ganv khou taw MIL Rongmei tuang lat khou tei position holder number 1, number 2, number 3, number 4 kaguay tei tazei school rui kumna earn swlou kan e. Kumna kaniw hei apeyna health, kaniw holistic education ta kumna focus sw the, mi tuang tazei school hei. Kumlana kaniw tuang health alau nunc ruina kaniw pum khang nganvna kumna kaniw hei concern sw hakmei twmei kiu, kaniw khang hosteler pang bam bam gaymei student pang khang e, kaniw tak tu tak zang khang nganvna, dukan thangc ruina, bazar thangc rui aniu ruina harloumei tuang puat ti ramh ngammei very organic aniu tuang kandih khou rui, kaniw tuang pikuan khou rui patmei tuang zinzak ti nganvna alau nunc khang healthy diet, nutritious value kakmei pang tei kumna tii khang ni kaniw tuang plan ni kumna sw bam the. Kumna ai kaizauhmei ganv kaniw tuang school thei khou tei singlau ta di ramei ni kumna tana bam e mi twn tei kumna season base swna kaniw hei kumna plantation ni kumna vegetable hei ni organic food pang hei alau nunc khang tii khang twmei tuang motive khou ni kumna tei ni kumna witness sw e. Kaniw hei apeyna holistic approach khou kaniw mi tuang education tuang hei kumna takaina bam e. Kummei zaeng khou ruina aniu ni duh thangc baih thangc thau bam mak sini aniu nac nunc ta mi twn tei kumna thau guang suina thau guanglou khou twmei tei kumna saloumei tuang e. Kumna school tuang infrastructure hei ni kumna gay khit gay khitna bam the. Kumna ai kumna ni chu e, once mi tuang conference luaimei ganv khou kaniw tuang school building gaymei ni kumna taanv thau puni the twna ni kumna sw e. Kumna gayna ni taw hei takaina bammei hei aniu meic guayna tuang mathiu tuang ravsuai pan e. Kumna guang nimei ganv khou ni aniu tuang cooperation hei mi tuang tazei school hei gay thau khang mi hei RBCC kummei tiki tazei public school RNBA khou officials na RNBA hei kumna sinswna bam pazau e. Kaniw tuang documents pang khou tho kummei tiki mi hei RBCC aniu Nruangmei zat khang kumna kasiamh patmei tuang school the, kumna aniu meic guayna mi hei huayneymei le khatni cooperation hei tisuina tina kasiamh thau khou twmei tei kumna meic guayna khou guangmei ganv khou asei hei tina ningtow kaluai dammei tuang the. Kumna nthukmei swna mi tuang service hei luaimei ganv khou retiring offering special swna tazei khang hei aniu offering hei lou puni kumna bandaina ni tii patlou khou twmei tei kumna salou nimei tuang e. Kummei tiki mi tuang offering hei one to one nang dang khou thu kumna guang offering hei collect sw lak khe. Kummei tiki mi tuang hall lungc khou aniu tuang side guay khou zaumei ganv khou steward guay ruina yellow box kumna puanna bam puni mi tei tazei khang aniu special offering hei asei hei ni kumna lou puni. Mi zaeng khou rui aniu lungning daina aniu tuang school tei hei mi hei aniu tuang public school tei the, mi tuang school tei hei masuangloumei swna cooperation tiiloumei swna offering hei ni kumna daina tiilou khou twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna mi tuang school hei gay thaumei ganv khou aniu khang se educated unemployed youth tuang data hei ni mi tuang statistic hei ni kumna tirau kai puni the. Mi hei aniu khou job apeina ni kumna create sw pat puni the twmei tei kumna meic guayna khou kumna tiningtow kaluai dammei tuang the. Kumna piang patmei ganv khou retiring offering khang ta lungning daina meic guayna tiilou khou twmei tei kumna saloumei tuang the. Thangc ku the. Pui guay ruina neih pat neih kai kabang karuh khang rui guang kariu bam tipui zaeng khou ruina, aniu kandih khou takeina bammei tithaylou nimei azuh hei naipui zaeng khou ruina kumna tithaylouna bam tina the. Ataw thu aniu guay lungding lu, ai ding ni the, hymdaih lu kasing 284 hei worship team rui zaylou puni. Kaniw rui arrange sw bammei da khou tei kumna announcement khat kanei le, aniu kalum cham nimei tuang points kasa salou me. Nthuan nungc zingbangc hei former women president swloumei RNBA tw bammei ganv khou swloumei former women president nunc guay ti hei huat chakmei taanv hei talou damei puni. Kummei zaeng khou ruina aniu guay rui chakhwang swna bammei former president nunc guay ta nthuan zingbangc hei kuguang chuyna kuguanglou pudiu khang tithay huna bam e. Heikumna nsei hei former secretary nunc guay khang tiipammei ganv khou tei kakaipei now swnuhmei naina guang tang ngam makmei, khatni babaihmei taanv timei zaeng guang tang ngam makmei, Miss Gaimunna khatni Miss Abuan Riammei kanei nei ta ni sei guang mak bam sini nthuan hei kaikhunhmei member khat khat hei president nunc khang huat chakmei taanv taanmei ganv khou tei Miss Gaimunna kai family khatni Miss Abuan kai tuang kaikhunhmei family member khat khat hei tu guanglou tanglou o twmei hei kumna tithay pammei tuang the. Kaneimei announcement khou asei Women Conference khang guanglouna bam gaymei churches kaguayna khou ruina atuang pastor ni guang kazauhlou e, atuang church tuang pastor ni guang tanglou e twmei tuang report tei kapangc khou booth khou tei report tiilou pu o twna kumna tithay guanglouna bam e. Church tuang pastor guang tanglouna bammei guayna tei pastor guang tanglou e twmei tuang report tei booth khou tiilou pu o. Aniu guay hei lu hei suan tang thei rav kalum chammei ganv la puni, kalumlou nimei tuang points tei salou me. Asei aniu guay tuang preacher, aniu khou salou kamei tei kumna, aniu hei aniu thouc thayna taanv bam dai, aniu Ruangmeipui nunc hei Ravguangc rui ningmei panty khou lungc bam dai twmei tei katham khou, kalum khou, kaneimei khou ruina conference delegates aniu guangna bam gaymei guay khatni kaikhunc kai thangc bam du gay kamei guay khang pum gay zay gaymei tiilou khang khatni gulou gakloumei Ravguangc ruina tiilou khang kalum khou, kathumhmei khou ruina conference program asei rui kahow tuang di he. Aniu guay khang cham dinclou nimei preachers nunc, resource persons nunc, program participants khou ruina athuan guang tanglou nimei ni na gay di he. Kumna tingnei gaymei ni tiilou khang kumna aniu thuanc kumei le kalum katiilou da khou. Kumna padeihmei khou women who are sick, aniu meipui nunc guang ni sini guang ngam mana now swnuhmei khou kailouna bammei nunc, asei guang ngam makmei nunc, program khou guang kazauh ngam makmei nunc khang tei ni aniu kalummei dam la puni. Hei tei kalum kai kani tei khamhmei ravsuai tei thu aniu guay rui chakhwang swna bammei Pastor Gaidimzang Baptist Church tuang Reverend Kagunnai Gangmei kamei rui amen laalou khang e. Taw thei lu tei howlou thei mei gaymei dingthaulouna lungding lu, hymdaih lu kasing 284 tei suan cham khou. Guitar. suaisamlou nimei tei aniu guay tuang chakhwang swmei Pastor Reverend Kagunnai Gangmei rui amen laalou pu de. Mak gaymei khwan patna huayney kho. Aniu rui na singkiuna bammei sei, equipment, light and sound, khatni props, camera sina bammei, light sina bammei, network bammei, Poumei Jisu, Tingsaeng ringcna bammei aniu Pu, aniu lwmmei Ravguangc Poubauhmei, thuanc ku the nang tuang suaihiam zauzian gaymei ta. Aniu rui na tingsaeng sina khwanna bammei tuang program, panguh takmei pui guay tuang conference tuang welcome tuang tingmik gaymei nang rui tiilouna, kahow thaumei khou rui luai keymei nganv rui zaylou the. Nzianmei, nang bangpui pary pei khou rui ni, Ravguangc nang tuang gay kamei tuang pary gaymei tei nang bangc aniu kakhou rui kingtow chaplou the. Kalaihna bammei tuang mbaanv kandih khou, Rav ta thaymei pui nunc sw khou twmei khou, nzianmei aniu tuang preacher pui rui na, kariatlou kanmei, dinclou kanmei tuang lat bam tei, mei tuang pary tei, nzianmei pui guay khou naimei sw kandiu tho. Pu Ravguangc rui nzianlou khalou gulouna, kalai daihmei phungc guangmei pui nunc, Ravguangc khou zaylou ngammei pui nunc, nang rui tiswlou tho twna Poubauhmei nang khou kat gulouna suaihiam nei pi tuang the. Poubauhmei, aniu tuang duan guay kahow thaumei khou rui luai keymei phauh nang rui zaeng zaylou the, thuanc ku the. Poubauhmei, mei khang ta nang ta kanganv makna thuanc ku the. Tau thu nang bangc aniu guay piangna tat pat puni the, Poubauhmei Ravguangc. Asei khang suang athuan tuang duan azuh naina bammei guay, Poubauhmei, ta kei dat nimei tuang duan guay khou tei ni nang rui na asei zay chuyna zayloumei kum, dang rui aniu ta bam duangloumei kum, thuan hei ni aniu ta gaeklou gulouna nduanglou o, suaihiamlou o. Mei tuang zingbangc dak kaguay nang baih nsilou the. Suaihiamlou khang ringna bammei aniu Pu, aniu lwmmei Ravguangc, Nazaret Jisu Khrista nthanliangmei zanc khou, Pu Ravguangc pam khou suaihiam nei e. Nazaret Jisu zanc khou rui, amen. Ravguangc rui suaihiamlou kadu tho, meic guayna ta. Check. Athuan tuang program participants, Lauthuan Tanduan, Kalan Tanduan, khatni zingbangc kalummei duan khou kazauh nimei program participants guay ta nzianlouna announcing booth biat hang hei guanglou pu o. Kumlana nthuan choral practice, competition, choir nunc kaguay rui na nthuan practice sw nimei group A tuang leader nunc kaguay ta rui mi tuang stage sw khou guanglou pu o. Kummei thei information kage naimei tei kumna tithaylou puni. Group A, Group A tuang choir leader nunc kaguay tei nzianlouna stage ahu khou hei guanglou pu diu khang zaenghuaymei tuang e. Kumdat lana program participants Lauthuan tuang Tanduan, Kalan Tanduan khatni zingbangc kalummei duan khou kazauhlou nimei program khou zaylou nimei khatni kazauhlou nimei kathuicna tei announcing booth khou guanglou pu diu khang zaenghuay e. Mi lungc khou hei traditional display aniu takei dat nimei ganv khou naina bammei khou tei rehearsal hei taw zingbangc hei sw dat khou twlou kanmei tei gather swlou pu diu khang, guang kariulou pu diu khang tithay datmei tuang e. Traditional display khou kazauhmei kathuicna tei mi tuang stage biat hang kahumei khou hei kumna guang kazauhlouna coordinate swlou ta pu o twna tithaylou tuang e. Hello. Athuan, Lauthuan tat kei nimei tuang Tanduan tei meic gayna khou kumna highlight swlou ni. Lauthuan.